Tso li no sib nraus ntag lauj. Nrau kiag li no ntag lauj. Tiag tiag cov me them tsawv no mas. Kom zoo nraug tiag mas ob xyoos ntxiv yom. Tus txheeb no pem nyuj nplaum na. Txheeb nplaum los ne, rau koj tus ua tsis tau kub na. Txheeb nplaum dhau. Txheeb no twb yog niag zaum nrau, ua niag na yog. Ntsug me ntsis mas dawb ua ntag. Siab tiag, siab thiab. Tseem me tsawv thiab ces kawg li no thiab xwb. Siv zog lawm, tej muaj zog nyob ntev lawm. Me zog thiab nws kuj txheem ceeb zog thiab. Lub haiv haiv, 30 zog kawg nkaus, niag dub ncia hais tias ib yam muag thiab deb tshaj plaws. Yog tias lub ntxhais mas, dab kiv os, dab kiv yam nyuj thaib os. Txoj kev kawg thiab. Qhov yog lam nrau, qhov yog tias cov niag ua tsis raug niag ib qho li es nws lam liam xwb na, yog raug me ntsis ces khiv. Lawv tib lwg saud los lawv twb tib yam hauv rau saud ces. Lwg li cas qhov cai muab kwv tas tas huv li. Siv zog kawg thiab lauj. Tib lwg saud los nws twb tib chom hauv rau saud, nws pob rhees lawm no ces kiag li lawv tsis kam ua thiab. Peb niag xiav no thiab lam no nws lam muab tau twb lawv qhov ntswg no nyob puag tod thiab. Cov nyuj nplaum ces nrau qhov ntswg yeej zoo no. Nyuj nplaum yeej ua lub no ntau thiab nyuj. Nyuj ntswg los qhov dab ces pais loo. Txuag zog lawm, txhob siv zog thiab nyob tau ntev lawm. Ces lawv yuav siv zog lawv yuav ntab thiab. Ua kis lus tuaj luj, wb pauv. Koj sim xav tias niag dawb no nrau koj niag, niag dawb no tshom tsis tau koj niag mas niag dawb no tshom tau tus no no xwb mas. Koj xav tias tus dawb tshom tau tus no, tus dawb nrau koj tus, tus dawb tshom tsis tau no xwb mas. Tus dawb tshom koj tus ib ob lwm koj tus tsis tau ces tus dawb thiaj li tsum lawm ne. Koj saib tus no tus dawb tshom tau tus dawb nrau heev kawg os. Fooj niag ntaus kub luv luv thiab fooj niag kaus no ces mas kaum sab kaum sab no ces thiab ib sab kub tuaj saud ib sab kub tuaj hauv ces peb xwm dig hauv rau saud ntawd ces yuav kom chob mas yog tus fooj niag qhov nws ntshai yog kub kiam tas nws. Kub tod qhov ntaus thiab kam tod tsis yog qhov kom ntaus txhob tau. Npuab ti. Cov kub ntev ces nyob puag tod ces nws muab los tig. Ib nyuag cas xwb nws twb rov qab nplaum kiag pem, ib nyuag cas twb nplaum kiag. Nws nplaum, tsis tias tab nplaum xwb os. Kub nplaum saud qhov ntswg mas twb nyob puag pem lawv pob ntseg lauj. Swb mas tib pluag kiag. Kuv khiav kuv me na. Caws zog xwb nws twb npaj zog thiab ntag. Cov nyuj ntse ib ntse thiab os. Tsis ntab kawg thiab, niag dawb no txawj rhawv tas tas thiab li. Heev tshaj yog. Raws xwb, sawv nkaus tus npua caj ntxwm vias raws xwb. Xav tias hloov kub ntag nrawm coj tawg xwb. Nrad thiab. Txawj txhos caug thiab lawm. Ntev kawg li lawm. Tsis tau sib chob kiag thiab lawm. Sib hwm ntawd thiab xwb. Ua si, lawm tod. No no no. Tsis tau chob kiag thiab tab sis mas nrau ntev thiab. Kwv tij, tseem tsis tau. Tsuas yog thaub qab tsis tau xwb, tseem yuav nres thiab lawm. Tsuas yog zam lawv lub zog xwb kuj tseem tsis tau khiav thiab lawm. Ua yog yog, puag tom lawv hab puag tom kev tsheb thiab lauj. Ua yog, cov neeg no mas tas heev tas tas li thiab. Ua yog, ua yog yog yog, tsheb lawm. Ua yog, lub yeej kiag li thiab, dawb dhia pem lawm.